My country people, una welcome to another edition of Waso Waso News on Dynamic Smile TV. Na here we go dey talk about everything wey dey shele, wey dey happen, wey dey tanda for everywhere for Naija. Na here we go dey talk as e dey happen, as e dey shele for politics, as e dey happen, as e dey shele for entertainment, as e dey happen, as e dey shele for sport, as e dey happen, as e dey shele for obodo oyinbo sef. We no dey carry last for Dynamic Smile TV. This is Waso Waso News and I am your host today. Na me dem dey call MC Shex Gold, the one and only MC with 2 acres of land. But in case you want to sign me a check, make I write Elegbede Segun. Na him dem dey call me, na him my papa and mama, na him dem give me. Alright, na make I for no waste your time, make we carry our book, our book for news. Make una carry am. Oya na, make una join me o. One, a two, a three, a open. This evening, as I open this book, the news wey I first see, wey my eye tajukan wey I see, e make me laugh. Dem talk say for this news o, dem talk say Federal High Court to order say make dem comot Sanusi Lamido Sanusi. That one wey be say Governor Yusuf don talk say make him continue to be Emir of Kano. Federal High Court say make dem comot am, but the court wey na dey Kano, the state court say mba no, Federal High Court, una no fit enforce your ruling for where we are dey. Wahala no come plenty for Naija so. One court dey give order, another court say no, na lie you talk. Alright, na make we quickly enter. Na today, being the 29th day of May 2024, na him our President Bola Ahmed Tinubu, na today gangan him dey celebrate 100 days. Dem say 100 days for office. Baba wey don become our president since last year, 29th of May 2023. And as Baba dey celebrate 100 days, Baba give us gift. Dem talk say federal government don dey work on another money wey dem wan transfer give una. You know say dem don do one that time. I no know if my producer collect, but me as I dey talk so, I no collect o, I no see shishi. Dem talk say federal government wan transfer money give about 75 million Nigerians. Ah ah! 75 million. Oya now, let's see as e dey go, as e dey shele. Federal government, make una no forget me. I get account for many banks for Nigeria. Abeg, make all the account, make I dey see the alert. As una dey transfer, make I dey see am. Okay, na make we continue. This news wey I wan give una now, na one kind bad news wey be say as I see am, I no happy. The news no make me happy, but then I go still tell una. Ah, dem say wahala and idamu happen for Lagos for Tejuosho today. Dem say gas explosion happen for Tejuosho around that NTA 10 side. Dem say many, many ọ̀pọ̀lọpọ̀ property e don lost. Hey, I pray to Almighty God o, make this kind thing no dey happen for we Nigeria again. If na sin, may God please forgive us. Alright, na make we quickly enter. Dem talk say, I love this news. Dem say as we dey celebrate 100 years today, our president, President Bola Ahmed Tinubu, don sign Nigeria We Hail Thee into law. Dem say Nigeria don revert go the former national anthem wey be Nigeria We Hail Thee. Baba don sign am say, hey Nigerians, na this national anthem una go dey sing. And as dem pass am into law, na Baba wey be our president, na him first sing am. Now wey Baba don sing am, make me sef go learn am o. And my fellow viewers, make una go learn am. We don get another national anthem. Nigeria, we hail thee. Let's go, Nigerians. Hey, hey, hey. You remember Obi Ezekwesili, mama talk say, lai lai fabada, I no fit sing Nigeria We Hail Thee. Me o, I go dey sing Arise O Compatriot. No be me talk am, na Obi Ezekwesili talk am. Alright now, my people, before I go into entertainment news, may I quickly take water, I dey come. My body don coolele now, now wey e don see water. Alright, now make we sharply enter entertainment news. Wetin I see for entertainment news? Dem talk say the movie don hit 71 million naira for box office for the weekend wey dem drop the movie. Ah, e loud, owó yẹn pọ̀ sir. Another news wey I wan sama you, dem talk say Junior Pope, e stab me for back. Junior Pope wey e don die, that Nollywood actor na wey na die for Rivers some weeks ago. Person talk say im stab am for back. No be me talk am, na Yul Edochie talk say Junior Pope stab am for back. Alright, na with that, na make we alele enter sport news. Sport news na im we reach now. Make we talk about sport. Okay, now my country people, as we enter sport now, may I first give you this one. This one dey hot, ó ń gbóná fẹ́lifẹ́li. Okay, now dem talk say Chelsea, the Blues, Chelsea don sign another coach wey im name na Enzo Maresca on a 5 years deal. Dem say Enzo Maresca go be the coach, go be the manager of Chelsea for the next 5 years. And now wey Chelsea don sign Enzo, I feel say Enzo Fernandez go dey happy. Una remember say he talk say he no dey happy as Chelsea dey sign coach. And now wey Chelsea don sign person wey dey follow am bear name, I know say he go dey happy. Oya na alele from England, may I enter the next plane wey na dey go Spain. As I reach Spain, may I sharply land for Barcelona. Barcelona, Laporta don talk say dem don sign new coach wey im name na Hansi Flick. Hansi Flick be the new coach of Barcelona. Una remember that man, that man wey beat Barcelona 6-0 in this last season, this season wey we just finish, 6-0 na him trash Barcelona. Dem don sign am as the new coach of Barcelona. Oya na me I halele give you this news before I carry my load dey go my house. The news na, I do love, as he talk am for English, I do love to manage or coach Everton or Manchester United. Na one person open mouth yakata talk say he go like to be the coach of Everton or Manchester United. No be me talk am, na Wayne Rooney. Na him talk am. Wayne Rooney wey be ex-player for Everton and Manchester United. He say as he don be ex-player, he go like be coach for the two teams. Let's see na, make na see wetin he fit do. Make we see if he go fit enter that shoe. Okay, now my country people, na here we go draw the curtain of today's Waso Waso news. But before I go, make I sharply wish my brother, my egbon, my home prophet, my man, chief, chairman, evangelist Lekan Remilekun, a happy birthday and a prosperous year ahead. Baba don spend another year o, Baba ẹ pẹ́ láyé sir. More anointing sir. Ìgbà ọdún ọdún kan ni sir. May you live long, Lekan Remilekun, my daddy. May you live long, Evangelist Lekan Remilekun. Mo ṣì máa jù báyìí lọ. Èmi fúnra mi, mo máa jù báyìí lọ. I go pass this level. Lekan Remilekun, you go pass this level. My country people, I wan draw the curtain here. Me alele go meet mama for house now. Me I go chop pupuru and egusi. Okay, now, na here we go draw the curtain. Thank you for joining us. I go see you some other time. I still remain MC Chesgo, the one and only MC with 2 acres of land. But in case you want to sign me a check, Elegbede Segun, na him be my name. Do not forget to follow us on all our social media platforms, on Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at Dynamics My TV, and on YouTube at Dynamics My TV. Click on the subscribe button and do not forget, it is very important, make una click on the bell so you go get alert anytime wey we drop news updates, anytime wey we drop new things. Alright now, my country people, thank you, see you, stay blessed. Ìmọ̀ rí yín lọ́jọ́ mi.